Naimbag nga rabi iyo, kagayem ken kakabsat. Welcome sa ating Lifeline Review. Itatangaron nga gundaway, inti nga ron pagsasaritaan about the topic tayo di Kalman, nga in-share kanya tayo, babayin iti life ni Kuya Charles, nga inikanti title, The Exclusive Way to the Father. Yung itata, iti pagtutungtungan nga road, nga anaman iti reality about kini Christ, nga anaman iti pagtutungtungan tayo, sino ba talaga? Pasano ipakita kanya tayo or kasano tayo mas makita kung sino ba talaga ni Jesucristo ti pinagbiag tayo. Tatangaron nga gundaway, sakbay tayo nga rugyan, intay nga ron agkararag. Let's bow down our heads. Let's pray. Father God in heaven, agyaman kami already God kadetoy oras nga impay mo, adda kami nga ron ditoy, nga datoy nga platform nga impaay mo kanyami kat mas ma-maximize already God tadon mas makilala mi o mas makita mi kung sino ni Jesucristo ti pinagbiag mi ket may halang nga da kami already God kundi mas makita pa digiti tattao nga amumi tano mai-share mi ni Jesucristo ti pinagbiag da amumi ni Jesucristo lang iti pudno nga dalan ket isu na lang iti pudpunno ket so na iti nagapuan ti biag. Dati nga rod, ti kanayon mi nga idawdawat, babaen itinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. So, agyaman na, kakabsat, tatang rod, inti nga rod, i-invite, digiti kakabsat tayo. Habang nga i-introduce ko, digiti kakabsat tayo, kadigiti panelist na itatang agundaway, mabalin nyo nga i-share, dati nga live tayo itata, let's continue nga halang nga datay lang iti makamamu kini Jesucristo, mahantay lang nga datay lang iti umununog ti relasyon tayo kanya na kundi digiti pay amamu tayo. Let's share nga rod dati nga di kakabsat. Tatang nga rod kakabsat, hindi nga rod amwen digiti pay panelist tayo kakabsat. So mununa hindi nga rod pakilala nga rod ti may isa nga estudyante may graduating itata
iti-take na kat dito computer engineering ni Brad J. Boy. Okay, praise the Lord. Diyos ti madaydayaw ti biyag iti tumunggal may sagagayam ken kakabsat ko ken ni Kristo na imbag ken na bendisyonan nga rabi tayo. Amin. Tata. Kaya ta sang kamay sa tayo nga rod nga mga amupay iti apo tayo ng Yesu Kristo. Babaen ka dito na i-prepare na passage tayo. Stay tuned or magkikaadda kayo kanya mi aging gana iti aglupas. Thank you. Thank you, Brad. Itat na nga rod nga gundaway. Intay man nga rod sarabwen iti virtual club ni Brad Aldrin. Naimbag nga rabiyo aming kakabsat. So let's fix our eyes and let's turn our ears kadeti pagsasaritaan din at God bless. Thank you, Brad. So, tatanga rod. Intay nga rod digiti professional nga kakabsat tayo ken ni Kristo. Ket dati may isang panelist tayo ket ni Agapo at taga Marcos Isuna. So, let's welcome Jonalyn. Good evening, kakabsat. Have a nice day. So, grace and peace to all of you. Grace and peace, sister. Sige, hindi nga ro din. Sumaro no, may isang panelist tayo, may samod nga professional, agapo brighty feel rise. Ate Mylene? Hello, good evening everyone. Good evening, ate. Good evening. Sige. Praise the Lord. So, itataman nga gundaway. Hindi nga rod invite. Speaker tayo, Idi Kalman. Sige. Habang nga rod nga pagtutungtungan tayo iti dahil kakabsat, hindi nga rod kitaan nagiti challenges or nagiti topic tayo Idi Kalman. So, the topic tayo Idi Kalman is key verse na iti San Juan verse 14 chapter 14 verse 6. Kunana ditoy siya ti dalan ken ti punno ken ti biag. Awan ti makapan iti ama no di magna kanya. Sungbat ni Jesus. So DJ ti pagtutungtungan ti itata kakabsat. So tata inte nga rod kitaan digitay challenges, amon una nga challenge. Sige. So, muna nga challenge, no ni Jesus tidalan, patyam nga rod nga, in sakripisyo na, iti bagina, tapno maipakita na, nga isuna laeng iti dalan, ang mapan ken ni Ama. Ado dagiti wagas nga ububraen ti tao. Nyem, nalawag, ani Jesus laeng iti kakaisuna adalan. So, una nga panelist tayo nga rod kakabsat, nga ante nga rod dinggen, iti insight na about iti challenge number 1, Brad J. Boy. Okay, praise the Lord. Bigay yung kakabsat. DJ nagpintas nga passage nga mailawlawag nga ni Jesus lang iti pudno dalan awan iti wagas sa balin. So hanak nag-create iti bukod kong dalan hanak nag-create iti bukod ko wagas tatno mamamok or makapanak kani God. So klaro nga ni Jesus laeng sa imbaga nga rod nga isuna. So the understanding ko enjoy ket no kayat ko nga mas ma-fast track DJ ipapan ko in the Lord ket mas amamok pa ni Lord Jesus Christ pudno DJ imbaga nga mamati ka di. So I need to believe and ibiyag ko DJ nga love relationship in Christ amamok so na daily and iadalam di love relationship ko kanya na and cut off ko aminen wagas nga naibiyag ako lang idi mangtigpigil iti
growth ko in the Lord. Di lang kanya palos. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Brad. So itatangarod, intingarod din ti insight ni Ate Mylene. Ate? Wait lang man, Brad. Jack namin unay nag-stop that tay. Dati ko Aji question. Ate, na-i-flash and number 1. It's okay. Para kinyak met kat dati ni Christ as dalan talaga kat kwa. Namatinak, syempre, inawat ko ni Jesus Christ as personal Lord and Savior kat talagang impakita nan nga iso na lang iti pudpud no nga dalan nga pagturo nga numan pay ado dagiti challenges along the way nga ipaay na nga nadadto maket sumalisi na kunana iti Ilocano pero nagmayat iti sasauna nga deti iti mangted kinyak iti tubker tapno dumalan kasi kunana nga rod iti may nga verse na nga talaga nga narigat iti sumrek iti narodor lang asyay pero nakadakdakkel iti ayat ni Apo Dios rapot taga po iti sasauna ket iso iti mangtutud kinyak iti tubker tapno agturong talaga iti kenkwana deti nga pudpud nga dalan nga mapan talaga kenkwana iti matpara kinyak nga Praise the Lord, ate. So tama yun. Yung sa akin dito, DJ part itinakay. Once nga talaga mamati akin ni Christ, there will be a test and trials will come. Kasi ni Yesu Cristo, impaay na DJ, kumbaga, kasano nga nag-suffer isuna, para kanya tayo. Pero hampulos nga nag-give up. Just to present or tanong lang may pakita nga isuna ti dalan. So, sakmet, as just ipinangi tultuloy nga pinag-follow kanya na kasi amok nga isuna lang itidalan, hanak dapat nga ma-overwhelm ka digiti test and trials. Kundi diti test and trials mas tumugkor kumapay iti pamatik kanya na. So tata intay nga road Heidingen iti isang insight ni Sis Juna. Hello, good evening kakabsat. So syakmat kat halos agpapada tayo mat lang aya. So DJ pa nang ibiyag nga talaga mat ti DJ gospel nga na-share mat kat DJ. Narigat nga talaga mat agpaiso ti ununa na lalo no DJ Garod narigat pa lang ti our shallow or batit pa lang ti pa naka-understand tayo kan ni Christ kumbaga siya ngam ijemat the moment nga i-allow or i-desire nga talaga kat mamatinak nga ni God iti mangis-speak every day through quiet time. So di hanak lang dapat nga give up, hanak lang dapat nga mauma iti any challenges nga iti kinyak ti God basta maging willing nak lang nga agpamold pay iya every day nga talaga. So ija lang mat kinyak Kuya Dan. Praise the Lord. Thank you, Sis Juna. Tatangarod. Brad Aldrin. Brad. So, good evening, kakabsat. So, at yan nga talaga ni Jesus iti dalan. Ket uray pay no adu di iti wagas nga mararamidan. Ket haan ko adigi nga talaga iti panaka-reason no panaka-reason iti salvation. Dudikit di talaga nga dalan ko mga talaga. And Yesu Kristo iti dalan iti panagbiag isuna iti pangiturong iti panagbiag ko. Ket isuna iti talagang direction ko dapat. And yun, digiti wagas nga naaramidan, ket isulaing iti panaka second ko mga kumbaga haan nga isu iti pinaka main iti pakung ko na nga salvation. So, AJ lang kakabsat. Praise God. So, no talaga ni Hesu Kristo awanan sa bali ti papanan tayo.
tanon hantay pulos nga maihaw awan. So tatangarod agyaman na kadagiti insight yo kakabsat hindi nga rod iti mikadwa nga challenge ning paayong ni God kanya tayo. So dati mikadwa nga challenge kuna na ditoy no ni Jesus ti pudno patyen nga rod nga isuna laeng iti kinapudno saan dagiti banag ang makikita dito. Saan mo patyen dagiti kinaswitik ti Diablo. No adda dagiti banag madi mo maawatan agsubli wenno agkamang ka laeng ken ni Jesus. Saan nga iti na duma-duma awagas. So praise the Lord at tangarod inti nga rod baliktaden iti yasta tayo. Yan ang natay nga rod ni Brad Aldrin. Ni Jesus ti talaga mapudno nga dalan. So iti nga kung kuna na ti tsukan naka-challenge so pa-check nga rod nga isuna laeng iti kinapudno saan dagiti abanag ang magkita ditoy lubong. So iti pamati ni Yesu Kristo ket haan nga nakabase iti no anyaman iti magkita no anyaman iti pagpakita nga blessings kanya or no anuman iti kaya na nga ipakita iti panagbiag ko. So dikit diti pamati nga talaga ket babaen iti naimpusuan ken nainlangitan nga panagdaydayaw ken kuana. And EJ, una na to'y, saan nak dapat nga saan apatyen dagiti kinaswitik iti Diablo. So iti panagpamati ken Yesu Kristo haan ko dapat nga i-entertain dagiti basbasol nga talaga dagiti aramid dagiti kalaban ni God ket dagiti nga banag ket maawatak kuma and ma-understand ko nga dagitoy ket di nga kayat ni Yesu Kristo iti kaharian na and tilang kayat na agad dagiti napintas nga aramid. So DJ kakabsat iti anak matitoy ma-challenge. Praise God. So tatangarod Sis Juna. Sis Juna, naka-unmute ka sa sis. So habang orayan tayo ni Sis Juna, hintay pa lang nga rod kini Ate Mylene, ate. Hello, Shakmet, mangmagdak. Shakmet, kakabsat ket deti ana, no mamatinak nga ni Christ, iti kinapudno, by all possible means talagamot ket isuna iti surutek. Sometimes, ado digiti pagdaanan talaga along the way as a servant of God or as follower ni Christ talaga ket nadaduma even iti pinag-quiet time pa lang, for example, di ba lahat naman ng word or promises ng Panginoon i-fulfill na iti panagbiag. Ngem nadaduma honestly kinyak ket ada dagiti doubts and unbelief pa laeng mangyari ba detoy kakasjay na questions nadaduma nga deti met iti ididil ni God kanyak nadaduma kasi di nga rod I know mo for how many years in the making na pinagfollow ken ni Christ ket mamatinak met nga amin nga ibagbagana ket pudpudno ngem deti lang talaga adamot iti pagdaanan nga talaga iti maysang servant ni God and natural nga talaga met nga pagdaanan iti maysang sumursurot ken ni Hesus Kristo dagiti pinagdoubt iti sasauna ngem through His Word by the grace of God ket mapunpunas dijay every morning
nga haanak dapat nga agdawt kadagiti promise na because his promise ket i-fulfill na iti panagbiag ko. So no pudpudno nga naawatak nga ni Christ ket isu na ti kinapudno hanak dapat nga nga maawan dapat DJ doubt and unbelief iti heart ko nga deti ti pagpipray ko iti inaldaw-aldaw mo. So nga DJ lang as long as naawatak fully dapat pa talaga as an application ito ket dapat mas maawatak pa'y klaro who Christ is in my life nga isu na talaga ket pudpudno nga Dios or isu na talaga ket mangidaldalan kanya isu na talaga ti mangted iti kinapudno iti panagbiag awan ti sabalin and haanak nga nga matem naman iti ibato iti enemy kenya nga mabalin siguro nga no aglalo no nabannog ka for example ket hangkalatang kwan bumangon nun or iti bigat ko for example ibigat pa ilaeng ket nagdakkel nga challenge no bumangon ka ti bigat nga ag worship ag quiet time dati iba to ti enemy haanon kasi nabannog ka mabalin nga kastay pero dahil na-understand ko nga ni Christ iti kinapudno iti panagbiag ko hanak dapat nga patempt ka dayjay. So by the grace of God ma-overcome ko dayjay and DJ lang kakabsat para kanyak mat. Praise the Lord, ate. So, yun, marami talagang challenges, mo talaga patchen. Everything is possible. Sige, iti nga ro din kini Sis Juna. Sis Juna? So, ayun, kakabsat. DJ Mat, panangam mo pa all the more kan ni Christ kat hanak dapat mat nga makontento nga DJ rod amok isunan but all the more ko pay nga dapat DJ amon isuna syempre DJ through meditation giti quiet time kasi DJ nga rod iti knowledge mat kat hadlang nga addaditan narigat mo't nga te kumbaga stuck knowledge lang but DJ nga rod maipa sa puso pa all the more kinya so siyak mismo hanak dapat makontento nga dagiti knowledge ko lang or dagiti panaka understand ko no sino ni Christ ti panagbiag ko ket hanggang notebook DJ no dadto magamin ket kasya na honestly so DJ all the more ko pay dapat nga amon and DJ kay sapulan nga talaga nga mamatinak no sino ni Christ nga isuna iti nangi-save kenyak and isuna lang talaga iti makatulong kenyak iti inaldaw-aldaw. Kasi DJ nga rod yung bagan ate Maylin tatay nagadu nga talaga ti temptation or nagadu dagiti challenges nga iba to iti kaaway nga through DJ word ni God di panakamamok mismo ken kuan nakat ijay nakmet nga mapateb ken all the more nga agrelay ken kuana. So, yan lang mat kakabsat. Praise the Lord. So, inte nga rod met dinggen iti insight ni Brad J. Boy. Brad? Praise the Lord. Iti kanyak kakabsat or gagayong ken Kristo. Jay ni Jesus iti pudno. So naana iti ibagay iti world haanak dapat nga apekto. So ana dapat dagiti ibalbala ko maiti world so dili kasto iti pakaisalakanan deti iti obraem dut no maisalakan ka dagiti pa. So no naawatak ani Jesus iti pudno. Even ana iti ibat bato iti world haan ko pulos nga i-receive dagiti kasi settled na kon in Christ. Yan may sa nga naawatag iti kat He is the truth. So noan niya man nga ibaga na kasapulak mo braen kasi He Himself is truth. So naibaga mo lang iti passage di Rabi nga imbaga na nga isuna iti pudno. So no kayat ko iti genuine ano pudno nga obedience kasapulak nga makipag lang kanya na itipud no met laeng a relationship haan nga DJ haan nga pudno no di DJ adda iti pakakitaan adda iti outcome everyone
wenno iti amin nga tao ket makita that I am living with Christ, wenno bibigak ken ni Christ, ken haanen nga iti daan apan nagbiag iti adda kanya. Di lang kanya, brothers and sisters. Praise the Lord. Praise the Lord, kakabsat. Inte nga Ruden, inte nga sumarunong nga topic ay sumarunong nga challenge tayo. Ito maudi nga challenge nga impaay ni God kanya tayo. Kuna na ditoy, no ni Jesus tibiyag. Saan ang mariribok ta adda isuna a rason iti biyag. No saan mo amo ipagturungam nalawag nga adda ni Jesus nga isuna isu tibiyag agpayso nga adu dagiti riribok tibiyag nga isu rason na no apay maawatan ti tao iti namnama ngen ni Jesus iti puon ken gapuna no apay si bibiyag tayo ita. So praise the Lord, itat na nga rod, agramdum tayo nga rod, ita kakabsat, iyon onak ni Sis Juna. Sis? So, grace and peace. So, ni Jesus Christ ka talaga itibiyag. Para kinyak mo't ka tinawatak dito ikat talaga nga, no daduma kat, DJ, ado talaga iti iba ito iti kaaway, kastam DJ, na i-share yung matitatay kakabsat nga temptation, nga kasto ito ubraan, nga dati mo ti pagmayatan nakakabsat no DJ Garo, DJ word ni God, iso iti panghawakan, kasi dito iti mangi-direct nga talaga. Kasi, pudnumot nga talaga, no awan iti word ni God, narigat nga agdesisyon iti tiltila adda, narigat iti agdesisyon iti awan assurance na. So, dati mat napintas nga DJ nga panghawakan nga talaga, ken isong nga talaga mat iti panghawakak ni Jesus Christ, kasi ati nga rod in palearn na kinyak nga isu na lang iti biyag nga in him adda iti assurance, adda amin ken kuana. So hanak dapat nga mabuteng nga ag-step forward, hanak dapat nga agbuteng kadagiti agiti instructions nga ay ibagbaga na kinyak kanak dapat nga agbuteng nga ag-move forward iti inaldaw-aldaw nga panag-obey ken kuana. So DJ understanding nga talaga mat no sino ni Christ, ket DJ isu na iti biyag, isu na iti mangmangted iti amin. So iyahanak dapat nga mashaken iti iba to iti kaawayan, kang ronaan na itata, itatan kasi DJ nga rod na danak iti baro nga life nga inted ni Jesus Christ kanya. So yan lang kakabsat. Praise the Lord. So, hindi nga Ruden, kini Brad Aldrin. So, dati yung rod, kakabsat. Timot ditoy, ti nagkawatak. So, ti talaga pa naka-question dito ikot, siyak ba, kit still nga wondering, no ayan iti obedience ko, or yun. Nakalawlawgan, timbaga ni Jesucristo, dito yung passage. So, isu na iti biyag, isu na iti pakakitaan, iti birbirokon. And kuna na ditoy, saan ang mariribok taada isu na arason iti biyag. So, ni Jesucristo, iti rason, iti panagbiag ko, ket isu na amin, dapat iti panaka-source, iti pagkasapulak, iti nga lubong. Ket iti ubraet nga rod, ket no dik-am mo, iti papanak, ket isu na, iti mangiturong kanyak, iti
relasyon ko kini God the Father. And ditoy nakalawlawagan nga awan iti pagbirungkak iti sabalin no dikit di iso na laeng. So dijay iti ano ditoy kabsat. Praise the Lord. Sige, hintay nga rin itultuloy nga dinggen iti insight or integment nga mensahe ni God iti life ni Ate Maylin. Ate? So, habang orayan tayo ni Ate Maylin, hintay nga rin dinggen tayo lang iti insight ni Brad J. Boy. Brad? Nakamute ka, Brad. Praise the Lord. Yung mag-arabi iyo, pelang hagikiyong ken kakapsat ang ganadata. So, kanya itigat connection or connected kadi dyan number 2. So, dyan number 2 kami ano da itihaan ko nga maawatan subli na klaeng kanya Jesus. So, ito yung matnadadapay lang iti mangriribo kanya. Kaan nga iti bukod ko ang kinasirib iti panang self ko. No di agsubli na agsubli ka ni Jesus. So amin nga mapaspasamak kanya agsubli na ken ni Jesus kasi so na iti bubuayan iti amin so na iti dalan iti pud mo ken iti biyag. So ti may isa pa nga nakita itoy so na iti nangted or so na iti biyag. So yan na iti pangus-usarap iti biyag ko. And another iti rason na apay nga agbibiyag ako lang. So ito yung nagpintas nga kunanakit ni Jesus ti puon ken gapunan no apay si bibiyag tayo pay laeng or pay lang. So di iti panakaawat ko sinave na ni Christ at nan iti kastagat usaran na nga mangiwaragawag iti nakapinpintas nga ebanghelyo na. So DJ kanya kaan dapat nga ma-forfeit wenno masayang DJ nga pribilehiyo nga inted ni Jesus kanya. At nun iti kastagat adday ti pagbanagan na DJ inaramid na ita life ko. DJ lang kanya brothers and sisters. Praise the Lord. Sige, hintay nga rin din. Ate Maylin. Ate? Ay, okay. Good evening. Syakmet kakabsat ket kwa deti may isa nga ni emphasize kinyak iti number 3 ket kwa. Without life there is no living akas ko na ni Brad Charles Di Calman di message nga talaga. So no ni Christ ket na understand ko nga iso na ti biyag, ibig sabihin siya ket agbiag met. Ibig sabihin inawat ko ngamin iso na nga kas savior ko. So ibig sabihin DJ life ni Christ ket maibiyag met kinyak. Meaning agbibiyag nakmet nga kasken kwa na nga talaga. And agbiag nga mabalin nga deti ket agbunga. Haan man siguro nga we are expecting talaga mat iti life tayo nga no ni adda ni Christ iti life ket agbunga nga talaga. So haan man nga agbunga nga fruits nga agad-agad gate tao talaga nga ited ni Apo Diyos pero mabalin nga adati changes na in terms of character, in terms of preferences, di mindset talaga ket agbaliw kasi di biyag ni Christ ti may bibiyag iti biyag ko no man pay talaga nga adumot tigiti mampalusutan pay laeng nga character nga talaga nga dagiti ket nature ba iti may isa nga tao before nga nakilala ni Christ pero dati nga rod as pudpud no talagang nangawat kini Hesukristo iti panagbiag personally kanya ket maibiyag ko di biyag ni Christ nga dati ket
ano, agbunga in terms of character, in terms of dagiti fruits, dagiti tao, i-share mat iti ayat na iti sabali nga tao. So, nakita iti nga, nga ado dagiti pakasarakan ti biag iti lubong as lang di example nga rod ni Brad Charles Di Calman nga mabalin nga detoy possession, mabalin nga money, mabalin nga detoy ti biag ko sang do maket nawang kwartam ket agakapsot ka sino makakwadejay na security talaga ti money, di ba? So, yung dati nga na-understand ko no ti security ket ni Christ iso na iti biag na awatak talaga ket awan iti pakaproblemaak. Awan iti panunutok na sabalin any temptation iti enemy ket akayak nga i-overcome because adda ni Christ iti panagbiag ko. DJ lang talaga nga fully nga ma-understand who He is in my life and iso na lang iti sabali nga pakasarakan ti pudpudno nga biag awan iti sabalin hanga iti lubong hanga iti bukod nga nga wagas nga kunada nga rod kundi babaen lang ken kuana. So DJ lang mat iti na naawatak kin detoy Dan. Praise the Lord. Praise the Lord. Agyamanak iti biagyo kakabsat. So hindi nga rod kitaen digiti kasano nga nag-work ni God or kasano tayo nga mas matulungan pa digiti kakabsat tayo kina Yesu Kristo. Sakmet dito di part of the five senses nga ipain ni God kanya iti biag. Sometimes ngamin dito ngamin tis usarek is just to disobey or kumbaga digiti ngamin iti may sa ngamin nga mang-lipid or mang-perdi or out of focus kadidi relationship ko kini God. So yung una, is ni mo padcheck mamatiak na Yesu Kristo lang iti dalan. So papanak. Kumbaga, papanak sino ti i-follow ko. So dapat ni Yesu Kristo awanen sa bali. Kasi naamo tayo nga ni Yesu Kristo lang iti way tanong makapanak or tanong may subli ulit di relationship ko kini Father. So awan dapat ti birukak nga dalan mo, haan nga di dalan lang ni Yesu Kristo iti surutek. E di may kadwa, ket di jay, ni sino ti patsek. So narigat ngamin nga patsek mo hang upay pulos amo ni Yesu Kristo. There is part of knowing nga talaga. Sometimes ngamin ket kurang ti pagkaam mo kin Yesu Kristo, so nalisto lang nga makaaramid iti basol, naalisto lang nga i-disobey ni God, naalisto lang nga matem. So DJ ti isa nga problema ngo daduma. Di pa nakakilala mismo kina Yesu Kristo. Iso nga ngum mamati ak nga iso na ti pudpudno, apay nga iyadayog pelang iti bagik kanya na. Apay nga iyadayog pelang iti word ni God, iti biag ko. Apay nga hangko apay nga hanak nga ag-crave ka DJ ipapaay ni God kanya ti pinagbiag ko. So DJ iti kailangan nga kanayon dapat maging practice kanya nga DJ i-take in ko DJ truth haan nga dapat di fake kung DJ truth ket na agapo mismo kini Hesus Kristo. May kadua ay may katlo is DJ life. Gusto di baganya DJ message nga awan mo talaga narigat talaga nga agbiag no awan no haan ko ammo or no kasanok nga sino ti source iti biag. Sometimes nga mingket ti source iti biag di possession, sometimes ti source iti biag digiti makikita diti lubong, should not be. Kung mamati akin ni Yesu Kristo nga iso na iti life, iso na ti life kasi God ni Yesu Kristo yung sacrifice na mismo di biag na eh. So how about me na inaccept ko isuna as Lord and Savior ti pinabiyag ko. Lord ko isuna pero inbintin na gibiyag na para kanya tanang syakit maisalakan. How about nga syakit servant na or kumbaga nga inikan na iti privilege nga maisalakan because of Jesus Christ. He died on the cross because of our sin. Hanak dapat nga mauma nga maipaay or i-live di life ko na para kanya na laeng. Isu na lang dapat iti basis awanen sa bali. The way nga ag-respond,
kay na the way nga makisalamuha iti pada nga tao, kindamoy nga makitungtong iti pada nga tao, nila nga Hesus Kristo laeng iti basis ko awanen sa bali. Kasi isuna iti source ti biag awanen. So dayjay agyamanak iti life view iti may second may sa kakabsat hanak lang nga siya lang tinaka-learn dito but I hope iti kakabsat kayo nga agbuy-buya ket ma-encourage na pa nga ni Hesus Kristo laeng iti way iti truth ken iti life. So tatangarod nga gundaway iti nga rod dinggen iti i-present kanya tayo ni Brad Aldrin. Aldrin? Nimbag nga rabi iyo, amin, kakabsat, kagayem. So, ita, karod, intay pagsasalitaan. Dito, kung na nato'y nakapimpinsan, DJ, word ni God kanya tayo, DJ. John 14:6. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, tingong ko na dyan. So, dali talo nga ibagbaga na dyan. So, dito yung biyag, dito yung dalan, kaya dito yung ibagbaga na kinagpaiswanan na. So, kung na naman dito yung banda, no iti direction tayo, ket agtulnog ken Yesu Kristo, ket tiubran tayo dapat, ket haan nga ma-distract kadagiti anyaman nga ipakita iti diablo along the way kadagiti spiritual journey nga talaga. So without way, awan iti talaga nga pag panaka-goal or awan iti pagpuntuan iti panagbiag. And Jemet sumarano kung nanadtoy kinagpaisuanan na di truth nga ibagbagan nadtoy. So no awan iti word ni God kanya tayo, no haantay mamati kanya na, so haantay mamam mo no sino ni Hesus Kristo, ken haantay mamam mo DJ ibagbaga na iti promise ni God kanya tayo nga eternal life. So DJ maawis nga rod iti tumunggal mesa nga basa nga nalaing iti word ni God tapno iti kasta ket maaduan iti ammo tayo about kadiji sasao ni Hesus Kristo. Ket dijay iti mangiturong kanya tayo iti panagubay nga talaga kanya na. And ej may sapay ej biag nga agnanayon. So dijay iti bagbaan na jay ej iti panaka magunod no agtultuloy tayo nga agserbi ni Hesus Kristo. No awan iti biag awan met iti agbibiyag itatta. So isuna iti intayo nga rod surusurutin latta kanayon and iti pamatyan tayo ket ni Hesus Kristo haan nga iti relihiyon, haan nga digiti naibaga tayo katatay nga digitay haramid, digitay ibagbaga tayo nga alagaramid iti napintas, agbasang nalaing ken digiti pagkareligyoso, haan nga digitay iti way tapnon may isalakan tayo. Iti way ket maamuan pay nga nalaing digiti word ni God isu digiti ibagbaga ti Biblia kanya tayo. And haan nga nakabase iti pamati tayo iti ubraen tayo. Digiti nga obra ket isu lang iti resulta iti pamati tayo ken ni Hesus Kristo. Ket dijay iti nakapimpintas nga ibagbaga na kanya tayo di John 14:6. Awan iti sabalin nadikit din Hesus Kristo laeng tapnon makadanon tayo ken ni Dios Ama. So dijay kakabsat, maawis kayo nga agtultuloy latta nga agserbi ken agrupa iti sasao ni Hesus Kristo ken dijay agdipay iti panaka-understand kadagiti sa una. Ket maubraan digijay babaen nga rod iti own response time at laeng kadagiti invitation na kanya tayo. So dito yung invitation na kanya tayo haan nga by group no dikit di individual iti panang-accept or yes panang-accept kini Hesus Kristo. So maawis kay mga rod kakabsat nga inte agdumog ket dito yung simple prayer nga mangi-remind kanya tayo about your relationship kay kanya na ken dijay panangibaga nga ag-acceptaran tayo di invitation na kanya tayo. Ket agdumog tayo ket surutin da kakabsat dito yung ibagak ket mabalin nga
idumog tayo nga rod kakabsat. Ikatan tayo, digiti anyaman nga pampanudan deta and ag-focus tayo kadati nga prayer. Let's bow down. Father God in heaven, maraming salamat Lord. Iti biyag nga impaay kanyami. Maraming salamat kadi iti sasaom nga income ng igan. Ket sika nga rod Lord iti mangi direct kanyami iti panagbiag mi. And Lord, we indeed accept ni Jesus Christ iti panagbiag mi. Mamati kami nga isuna ket natay on the cross and napagungar iti may katlong aldaw. And in kami i-confess, O God, nga ak-acceptara mi ni Yesu Kristo akas Lord and Savior iti panagbiag. At iti kararag ko, in Jesus' name, Amen. So, God bless, kakabsat, and see you again. Praise the Lord. Thank you so much, Brad Aldrin. So, hintay nga rod, itultuloy nga kasad nga amwen ni Yesu Kristo, iti pinagbiag tayo, babaen kadigitoy nga impaay ni God kanya tayo nga meditate kaditi sa sauna. Halang nga dita, hantay lang agsardang ti pinag-meditate, kundi I highly encourage you kakabsat nga tultuloy tayo nga rod nga join kaditi lifeline tayo every Wednesday. So start iso na 86 6 p.m. patinggana 7 p.m. So hantay dapat nga kaligtaan iti daytoy nga mahantay lang nga datay lang kundi let's encourage tayo pwede kita amamo tayo mas maawatan damit ti pudno nga dalan. Hindi ti pudno ken iti mangted iti biag. And may kadwa, hantay met nga let's continue met hantay nga limit digiti dito nga rod we are online, yung mabalbaling o face to face, pero ngayon meron tayong platform na binigyan ng Panginoon, itong Lifeline Topic Review, marang rugi iso na iti Thursday, patinggana tuno Tuesday. So stay tuned, adalat orayan tayo digiti live nga maipost dito Facebook page tayo kakabsat. So hi, dati nga rod ano mas matumog pa di pamati tayo kin Yesu Kristo, dati DIPF or Day in Prayer and Fasting tuno actually tuno Saturday gayamen. So namagan nyo kadigiti leaders yo kakabsat mo kasano iti daytoy kini first time na aramiden iti daytoy mabalin nyo damagan kadigiti leaders yo na ana ba iti Day in Prayer and Fasting. And then may dati nga rod tuno kalkalpas lang, idi January 29, dati Freedom in Christ. So, tata to no February, last week of the month. So, let's remind, digiti pa hampay nga naka-FIC, mabalin kayo itong, mabalin nyo nga damagan, or ano ba dati FIC? Freedom in Christ. Tanon makita tayo pa talaga titi baro nga biag, di freedom nga agapo ken ni Hesus Kristo. Hanga di freedom nga agapo inti lubong kundi freedom nga ada ni Kristo ti pinagbiag. Tuno February 26, so mabalin yun to nga damagan. So i-schedule diyan kakabsat tanuhan yung malipatan. So tuno Sunday worship service every Sunday, mangrugi iso na 8:30 a.m. patinggana 10 p.m. So Facebook page nito doon sa Lakas Angkan Lawag City. Mabalin yun ito nga damagan kadigiti leaders yung kakabsat ana ba deti nga ay na tipakasalakan deti nga Facebook page tayo. And then data ongoing pa lang deti post SOL tayo kakabsat, mabali digiti haan pa nga naka-join itoy damagan nyo ana ba digiti leaders tayo no ana dito post SOL. Yung digiti ongoing, keep it up, continue lang kakabsat, haantay dapat nga mauma, nga aramiden iti biag tayo para iti pagayatan iti Dios. So praise the Lord, iti pinag join nyo kadati Lifeline review tayo itatang agundaway.
So I highly encourage kanya yung kakabsat na halang nga itata, kundi let's continue. Kahit ganito yung situation natin, hanti dapat ni ilimit that yung baro nga biyag, and painigat kanya tayo. This is everlasting, so dapat everyday dapat niya ipaita iti life tayo para kinigad, pinagtultuloy nga pinang-serve tayo kanya na tatangarod, inti closing prayer kini Brad J. Boy. Hello Brad, nakamute ka ata Brad. Okay, Diyos ti madaydayaw iti daytoy nga activity nga naaramid ket nga rabii gagayem ken kakabsat ko ken Kristo. Kaya tatangaron i-close tayo detoy nga panagkakadwa tayo iti maysa kararag. Pray tayo. Let's pray. O Dios, managayat ken manakabalin nga amin gubuhayan iti biyag ken kangkang runaan naunay iti ayat pagyamanan mi iti nakapimpintas nga or nagpipintas a mensahem iti tumunggal maysa o Lord tapno iti kasta mai-correct no anaman iti kasapulan nga maiplastar in our lives as we follow you ken kasta pa o Lord kadagiti panang deal mo dagiti banbanag kanyami tapno nagbalin kami nga totally free in our Lord Jesus Christ. Katulungan na kami, O Lord, nga mangusar iti bagimi, tapno iti kasta para king kalaeng, O Lord, iti gloria ken pamadayaw. Kada pudno nga ni Apo mi nga Hesus Kristo, iti dalan ken ti pudno ken ti biag, ket no isuna, iti sapsapulin mi, iti inoras-oras, inaldaw-aldaw, iti biag mi, pulos nga haan kami, nga maiyaw-awan. Ket pagyamanan mi, O Lord, iti haan pulos nga agtaltal na nga ayat mo, ken iti aglaplapunusan a provision. Ket daytoy iti dawat mi, iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Praise the Lord, kakabsat. So, tayong din, kaway-kaway tayong digiti kakabsat tayo, datan, digiti panelist tayo. Thank you so much for your lives, kakabsat, and let's continue meeting up together. Halang nga itata, kundi digiti mabaling nyo tayo nga i-PM digiti panelist tayo, kakabsat. Thank you so much. God bless everyone. God See you bless soon. everyone. Good night, kakabsat. Face to face. God bless. Ako magkita kayo. Yay! Bye po. God bless po. Good night, everyone. Good night, Ate Mylene. Bye-bye po.